Colleen out ar bhana muire ina Coney a Nazareth. Colleen all ina bhíontaí, lán de grásta, bhí si gcónaí a Charúl agus a Gui. Bhí an Colleen seo all speisialta agus bhí plán ag diaachtaí. Lá amháin chuir le rud ag bíonteach. Tháinig an tangal Gabriel chuí. Sé de bhatha uaire tá lán de grásta, ná bhéagtáil bhir a dúirt an tangal. Bhí ceiste go angal de uaire, an Mary tú lánamh dé, ísa an tanamh a bheith air. I'm joking to a where on land of show. I'm joking to a where on land of show. On land of all in East Saigon. I'm joking to a land of show. I'm rocking to a where a wig on Molyab Yug. I'm rocking to a where a wig on Molyab Yug. I'm curry to she's in a moncherade. I'm rocking to a wig on Molyab Yug. I'm married to Leshko will grow up and dough. I'm married to Leshko will grow up and dough. On land of Yog in a mountain low. Upper Leshko will grow up and dough. I'm joking to a we're on land of show. I'm joking to a we're on land of show. On land of all in East Saigon. I'm joking to a land of show. Nuair a chúla muire é seo, chuir si i mhaoine in nia, cé nár thuig si go bhacht postcard bhíon an dí. Dúirt muire, tá mé sásta tul dé a dhéanamh. Tháinig an tangal chuig Joseph agus duine sé an nuacht ionach do. Bhí Joseph lán de lucre agus geall sé ara an chóirt de bhuire agus an anmhísa. O Biggie, tie his head top. Be ready the land of Holly. Oh, Uskull and Terrace is Uskull the Creek. Be ready the land of Holly. Aisa, tough old Charles. Aisa, tough old Charles. Oh, Biggie, tie his head top. Takes fast the land of Holly. Oh, Uskull and Terrace is Uskull the Creek. Takes fast the land of Holly. Aisa, tough old Charles. Aisa, tough old Charles. Oh, Colleen Witch, oh, we went niche, the land of all in Isa. Oh, Colleen Witch, oh, we went niche, the land of all in Isa. Isa, tough old Charles. Isa, tough old Charles. Táma na dhé sin tháinig scéal an Empire Caesar. Bhí ar achan nuna chlóra ina maileach dúchais féin. Dag muire agus Joseph Nazareth agus thug siad aghaidh ar bheithil ar asal. Bhí turas mór fada acu agus bhí muir a bucht fór agus tuirteach. Bhí an Bobby and Isa ag teacht go luath. He hath hewn in metal fado, in metal fado, in metal fado. Also let's we're on the air a grim,
Bhí bethal lán, bhí loistín gan, bhí na slútha bolathe isteach, bhí mura is Joseph Tréalta, ag gail ó thop go teach. Níor seomra a bith le fáil ach seair de dúirt fear amháin tá stabla beag ar chualann tiad fáilte rómha a ghabháil. Go dain amach i lár na híthe rugadh Isa Christ, is leag an bhaidan mhura é sa bhaintear lán le tí. Bhí iarraidh thuas ar thaobh an cnoc ag fuisteach na gréire.
Go tuban tháinig Angle Day is scanríocht iad le híine. Ná be fatís Rome is mise Angle Day, rugga an leanmh Isa a nocht Airslanar Mac Day. An puinte bhí na mílta Angle úsaspa osí an cóir casa cill is iad ag mula day. Is luachú ina chluiche, is anna bhí an leanmh Isa sínta Seirbhís sa dí. Bhí trí rí an iarthar agus chluineadh siad rialta nua sa spéir. Bhí a fios acu an scéalta gur seo freagra ó neamh ag rá gur slánthar nua rugtha. Melchior is welcome.
Lana rihan mailt go dtí go scuis siad an leanamh Isa sa stábla. Doscailt siad a mála mí agus thug siad Bronntanas do, uair, túis agus múr. An Nollag seo buna bhí sult agus gluidir as na Bronntanas a aon sibh, agus a thugann siúd do chéile, bhí nuaire blundar sportas sprí. Ach ná déanana go darmid faoin na rudaí is tábhachtaí, táille grá agus súnas crí, mar bhí a feicil sa bhaintear an oíche ciúmfa dó, muir a Joseph agus an leanamh Isa ina lí.